Kriolu, bo tardi, bon dia, bo noiti pa kenha ki sa ta odja nes mumentu li es vídiu li. Kuzas ka sa fásil, kuzas ka sa ben ser fásil. Es vídiu li N sa ta faze-l ku txeu, txeu rivolta i mágua na korason pamodi ami komu imigranti N sta un bokadinhu preokupadu pamodi sta ma kuzas sa ta ben konplika pa tudu imigranti ki sta na Europa i tudu pesoas ki sta na diáspora. Ok, ki sta na Cabo Verde principalmente ou na qualquer país di África ki sa ta tenta imigra pa país di Europa, nu sa ta ben fitxadu porta a sério trokadu nos mau comportamento. Ok, minis obi li, Luxemburgo ku Suíça luta milhares di anos pa es ten ses kontrolu na ses país, stabilidadi financeira, segurança, paz, sossego, idukason, bon comportamento, ok. Asima di tudu, es tevi indipendénsia ikonómika, es é di kes país más fórti di mundu. Ku poku rikursus minerais, má es konsigi kontrola através di boa guvernason di ses país. Agó nhos ta ben, ha, kes ki ka sabe sta na kaza di kel otu, pamodi abo li é kaza di algen, abo li é ka nos kaza nau, nos kaza é la Kabu Verdi ki nu pode faze kobon di zupu, nu pode faze kuzê ki nu krê. Nu ka debe, má nu ta faze. Nton nhos ta ben pa téra di algen. Ha, kes ki ta ben pa ben ta resebedu dretu, a nhos ta ben nhos ta fai so porkaria dentu kel país li, inda nhos ta ben ku kuzas di rasismu. Ten mas rasista ki nos dentu nos propi país? Ten mas rasista ki nos dentu nos propi kontinenti? Afrikanu é rasista minis, doa ken doer. Afrikanu é mau ku kunpanheru minis, doa ken doer. Si kaukazianu é runhu, afrikanu é runhu tanbê. Ou seja, kel-li é konportamentu di kada un. Ago pamodi ki nos nu ta panha, nu ta tra vida di kunpanheru trokadu un kuza ki nu ta txoma di amor? Amor é óra ki bo bu ta ten un ladu ta da-u amor, otu ladu ta da kel otu amor. Ou seja, é resíproku. Óra ki mudjer ka krê-u ô ómi ka krê-u, nhos larga di amor. Minis, ami N tive más di N ka se kantu relasionamentu. Na branku, na pretu, dja N tive ku kaukaziana, dja N tive ku brazilera, dja N tive ku ku afrikana, dja N tive ku kauveriana, ma ninhun ka mata-m, ninhun ka tra ses vida. N kontinua ta vive nha vida en plenu, a 100 pur sentu. Ka sa ta da, N ta ranja otu, N ta kuida di mi, N ta kuida di nha saúdi, N ta kuida di nha korpu, N ta kuida di nha kabesa, N ta mante senpri fixi. Pa pa N tra nha vida, pa N tra vida di kada un, kel-la é nosentesa, kel-la é frakeza di ser umanu, i es sta bon. I li, nos konportamentu li sta ben sai-nu karu. Rapaz, obi li, si nhos tene mudjer dentu kaza ta abuza na nhos, nhos ranja un kuartu, nhos larga-l da mô. Ka nhos mata pamodi nhos ta panha nhos vida, nhos ta frakasa, nhos ta panha vida di kel mudjer tanbe, nhos ta tra, nhos ta panha, nhos ta poi vida di tudu família na prubléma. Ka nhos djobe konsedju na amigus, ka nhos obi konsedju na pesoas ki ka ka spesializadu, ka nhos ben redis sosiais ta pidi konsedju pamodi na redis sosiais ten so analfabrutu. Nhos prokura un spesialista, psikólogu, psikiatra, adivogadus, justisa, tudu ta rizolve. Úniku kuza ki ka ten soluson é morti, pamodi ora ku mata algen ta interadu dja kaba. Bu vida ta ba bu ta ba kadia, bu ta ten kantanu la, dja kaba. Ou seja, bo bo é un perdidor. Rapaz, el si mudjer ka kre nhos, mudjer ka ta dizeja nhos, ka nhos ser obsesivu, ka nhos ser posesivu. I otu kuza, ka nu pensa ma nos é donu di algen, mo. Algen, ningen é ka di ningen, ningen é ka donu di ningen. Nen su ta ama kel algen, abo é ka se donu. Si mudjer kre ba divirti, ok, ou el ruspetou ou el ka ruspetou, bo kaba, bo aseita. Ami mudjer ta sai na ta sai na txada, ta ba divirti, N ta ba divirti tanbe. Si el falta-m ruspetu, N ta falta-l ruspetu. Si el ka falta-m ruspetu ku algen ou involve ku algen, N ta papia ku el, N ta fla, Flana, obi li, anos é kazadu, é ka tudu dia ku ten ki ta sai pamodi nu ten vida di kazadu. Ma nhos dexa mudjer avontadi, mo, nhos dexa omi avontadi. Ago, konsiensia di kada kual ki sabe kuzê ki el ta faze di se vida. Ago, nu ta panha, nu ta fika ta tra vida di kunpanheru i tenta manda na vida di kada un. Ok, ami si mudjer dja N pui dentu nha kaza i sa ta da-m prubléma, N ta larga-l da mô. Si krê ten 50 fidju, N ta djuda kria mininu, má lonji dela. Ka ten un relason ki ta da dretu, ka ten un relason ki ta da sértu ku géra déntu kaza. Ka ten. Agó, di nos kauverdianu sta-nu feiu, nu sa ta panha, nu ta mata mudjer, nos ómi, mudjer más runhu ki pô nu odju, ta fika ta tra-nu di sériu, anos nu ta panha, nu ta mata. I kantu mudjer ki subimisa. Kantu omi ki é submisu, kantu omi ki é agresivu, kantu mudjer ki é agresiva. I xa-m fla nhos un kuza, maior prubléma ki sta déntu relason, déntu Europa i déntu Kabu Verdi i déntu Áfrika é prubléma finanseru. Koitadu sa ta mata koitadu pamodi prubléma finanseru. Nos nu sta koitadu finanseramenti, psikolojikamenti, nu ta panha nu ta mata kunpanheru. Stabilidadi finanseru, stabilidadi familiar. Jamais bu ka ta ten disgrasa dentu bu kaza. I kes kuza di relijion, ha? Bu ta bai pa igreja, bu ta sai pior. Ka bu kunfia na igreja 100%, kunfia na bo mesmu i kunfia na bu fé. Reza, tenta afasta obsesson, tenta afasta spritu obsesivu dentu bu kaza, spritu posesivus ki ta fika ta inkomoda nhos pa nhos faze asnera. Ok, pa fin, N sta fla nhos un kuza klaru go. Kenha ki sa ta oia kel vídiu li ki sa ta pensa mata mudjer ô visi versa, ô sa ta pensa faze bu bu konpanheru ô bu konpanhera i kuzas kuzas ka dretu, kuzas ki ka na lei di Deus nen na lei di ser umanu, ki é pekadu kapital ki é mata. Si nhos sa ta oia kel vídiu li, nhos prokura un psikanálisi, nhos prokura un spisialista, ka nhos obi konsedju di amigus falsu, amigus enkubertu. Nhos tenta kuida di nhos kabésa, ka nho mata pamodi mata nhos sa ta panha, nhos ta panha nhos vida, nhos ta frakasa. I ómi ki ta mata mudjer é fraku, mudjer ki ta mata ómi é fraka. Mi si krê mudjer pun 50 kornu, ha, 50 kornu, N ta seita sin krê. Si e pun 50 kornu, aliás un e ta pun, N ta larga-l da mon, nunka más N ka ta toka-l. Ora bo mudjer mé? Rapaz, es ten kuzas ki sta riba mundu li, mininu femia. Si kada kun ta da ku kel otu, si ka sa ta da ku ninhun. Ah, nhos vive nhos vida na kurtison. Bu ta bai di vez en kuandu nhos ta da un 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 bunda leré, nhos ta larga na mô. Si for prisizu, ago pui mudjer dentu bu kaza, mudjer abuzada, ô pui omi dentu bu kaza, omi abuzadu, pa ben disgrasau bu vida. Mo, kel-la N ka ta konselha nun omi a faze-l, nun nosenti a faze-l. Dja sta bon, minis, kuzas ka sta fásil, nu ta ben fitxadu porta, nos é kuitadu, nu ka ten kau kebe tudu algen dentu Kau Verdi, Trump sa ta manda tudu algen pa Kau Verdi, se Europa rizolve na manda, nu ta fika potxekadu dentu kel kau pikinoti la. Nu ta mata kunpanheru go dentu kel kola. Midjor nhos fika ketu, nhos aproveita nhos trabadju, ok? Nhos larga mudjer na mon, nhos foka na nhos trabadju, indipendênsia ikunómika, ok? Indipendênsia imusional é midjor kuza, é midjor kaminhu. Ami nha relason tanbê ka 100 pur sentu nau. Nu ta ama, nu ta tranka nos géra, ma nu ta ama kunpanheru tanbê. Ami so é kansa-m kabésa ki N sa ta xinti ma sa ta prujudika-m nha pas i nha saúdi, N ta larga-l na mon. I el tanbê pode faze mésmu kuza. Rapaz, nho dexa nos sentesa, omi ta gosta di se kabesa, dja sta, dja sta bon. Meus pésimus a tudu família, ah, i nha lamentasons a família di kel ma, di kel sinhor tanbe ki tra vida di se mudjer, ok? I bo ki sa ta pensa tra vida di bu mudjer, rapaz, nho dexa nos sentesa, kel é pekadu kapital, bu ta azara bu vida pa restu di bu vida, ti bu morti, kel spritu ta, ta inkomodau ti bu more. Ok, i ka nhos tra vida di ningen pamodi ningen é ka donu di ningen, úniku donu di vida ki el danu di inpréstimu é Nhordes, úniku donu di mundu la é Nhordes, el ki sabe ki óra ki bu ta entra, ki óra ki bu ta sta, ki óra bu ta sai. Dja sta bon, nhos fika ku Deus, un beijinhu i abrasu nhos tudu. N ka krê fama pamodi ami sima N fla nhos. Es mensajen li sa ta ben di fundu nha korason. Ka fama nau. Si nhos kre partilha, nhos partilha. Si nhos kre obi konsedju, konsedju é kalu frangu, ka ta dadu valor, nhos obi. Ok? Ma mi N ka kre pa ningen pega kel mensajen ki sa ta dexa li pa pui di ladu. N kre pa nhos interioriza dentu nhos korason, dentu nhos kabesa, pamodi kuzas ka sta bunitu, sta ben fika kada vez más feiu. Luxemburgo, Suísa luta milharis di anu pa es ten ses pas, ses indipendênsia ikunómiku. Es es ka gosta di salvaxaria, es ka gosta di barbaridadi, ok? Si nhos ripara, kumunidadi purtugês é kuazi 80 pur sentu dentu kel país la. Es é ben vistu pamodi es sabe kuzê ki es krê. Ami N ta vive dentu di aldeia, si nhos odja prédius ku karrons ki es ta traze di kel país la, Pamodi es bai es ta mante ketu, es ta faze ses trabadju, es ka ta mata kunpanheru. Alguns salvaxi ta faze salvaxaria, es ta panha, es ta afasta, ma tudu sa bai la ku un objetivu, ganha vida i ben li pa invisti pa fika ta. disfila karus i bons kazas dentu kel kau. Ago go no ta fika so na nos sentensa, diskoteka ku faka, diskoteka ku tiru, diskoteka ku gera, ok, baris, lojas, kumunidadi ta fai so asnera, rapasinhus armadu en gangsta, armadu en dipendenti, armadu en rikus, armadu, mininu ali nhos dexa nos sentensa dja ali, no ta fitxadu porta go, no ta odja di nil na lori. Nhos fika ku Deus, abrasu.